Mai ting ma man. Mai ting ma man. Student ra game tam la ni ha ha quality pa sa school ra quality pa. Ken khang niu masinbo niu thiukhaine. Liangmai kadi chawang ramme, kata hina machang murang. Maipui wi bamdi apui lun lakge, maipui wi bamdi apiu lun lakge, nazan tingkung silo, nazan tingkung silo. Liangmai kadi chawang ramme, kata hina machang murang. Maipui wi bamdi apui lun lakge, maipiu wi bamdi apiu lun lakge, nazan tingkung silo, nazan tingkung silo. Thank you le. Chakhuang Thani leng kadenbo lui thiukhaine. Tingwang lamsu tingsin bamme, tingsin ngao makge, chakiu rang bambo-e. Athen nana chakiu rang, tinggen lam kachakiu karakune. Tingwang lamsu tingsin bamme, tingsin ngao makge, chakiu rang bambo-e. Athen nana chakiu rang, tinggen lam kachakiu karakune. Thank you. Nang khengbo witkhai, akhang ren chuang ki khang bana, akhang ren chuang ki khang bana, atenpui alun malung, kikhang mala hung-e, kikhang mala hung, ilu kani latubi ala hung, i mengpet mazang bam lunggu, makiak are thiu, buipi e thikhang sangke. Thank you. Chiuse, mi thui nang, gap thui ni nang chiuse, gap thui ni nara, khoi wang makge, khoi thui lun nara kare lungse, gap thui ni nang chiu si-e, thui nang se hai si-e. Gap hai de thui lun nara kambo chiuse gap thui ni nang chiuse, ku-e. Sai, tiu hong ni nang. Haibo, Apao miu si piu apung chaki langga, api niang tung langga, chabam di-e, chahiu si api-e, chagan si atam-e, chapong si thingni-e, kip chawang ana lulong di-e. piu khang ni na. Haibo, Chakhuang changi leng kaden pui thiukhaine. Tingpa lamsu tingsen bamme, tingsen ngao makge, chakhiu rangmambo-e. Athen lana chakhiu rang, tinggen lam kachakhiu karabo-e. Tingpa lamsu tingsen bamme, tingsen ngao makge, chakhiu rangmambo-e. Athen lana chakhiu rang, tinggen lam kachakhiu karabo-e. Thank you. Thank you. Mathiu chunwibo chaga, azan masa bam suna hai, nihai tuang hai ye, bai la din chun bam ne. Thank you. Brother Menmai, azan sai, nang suan, kaya, sabai na, nang sai, nang sai, nang sai. Sai than, chiubo ye si, love song de. Papui khat niu, papiu khat niu, pana kalusabo. I haibo ye si dechiu rao milo chiu tingga, agu chalui hina si background, agu background bam kuak-e. Delhi gu airport ga, iniu haichiujiu khon bambo tingga, Nepal gasu, 50s, tingkum ringiu san kibo pui hangkat tao bamniu-e, chunsa hangkat tao bamniu-e. Iniu kamung ga wanglujiu, asi pui yo, nang kido, Manipur ga niu ji-e, Nepal ga niu-e. Nang dechiujiu nang chunsa lumlo. I 6 months pregnant thiubo tingga, anahpui akina si accident. Thank you. Mathiu chunwibo chaga, ajaniu sai pipam suan hai, nihai tuang hai ye, pai ladin chunwibo ne, thank you. Ratung nai mai, azan sai nai suan, ya, sabe jan nai, sai, nai sai, nai, apa, nai. Doctor Alison Abonmai, special guest, Daniel Kongbo, responsible, the priorities na mado. Sai ringmai na na mado thiu. Delhi gu, madui gu pastor, khatdi madui gu pastor, madui gu pastor gu hai. Haikum gu chuna ga Delhi ga chiujiu ira jao lane chiujiu. Adu madui haibo chani gu pao di ramga haibo Doctor Namrigin gu ladin khaibo-e. Lamra dana 27 na si Dimapur ga program bambo. Sini anggu la ne chiujiu, anggu maniu ra miu-e chiujiu anggu la ne ladin khaibo chiujiu. Chaga, anggu la ne.